Yo solía creer que el amor era un refugio, un secreto dulce que me salvaba de las sombras de Barcelona. Hasta que esa noche, en medio de una misa abarrotada en la catedral, besé a Luis frente a cientos de ojos devotos, y el mundo se rompió en un escándalo que me dejó sangrando el alma. No fue un beso de rebeldía, fue un grito ahogado de un hombre que ya no podía fingir, y en 24 horas, me arrastré de vuelta a esa misma iglesia suplicando perdón por existir. Me llamo Manuel, tengo 23 años y estudio arquitectura en la Universidad de Barcelona, esa ciudad que respira historia en cada piedra del barrio gótico, pero que también ahoga a los que no encajan en su mosaico perfecto. Crecí en un piso humilde de Gracia, con vistas a las calles empedradas donde los ancianos juegan al dominó y las madres católicas rezan el rosario al atardecer. Mi padre, un mecánico de manos callosas y fe inquebrantable, me enseñó que el pecado era una grieta en el alma que solo Dios podía sellar. Mi madre, con su delantal manchado de paella y ojos que siempre buscaban aprobación en el cura del barrio, me crió para ser el hijo perfecto, callado, obediente, heterosexual. Pero yo no lo era. Nunca lo fui. Luis entró en mi vida como un vendaval del Mediterráneo, fresco y salado, en nuestra primera clase de urbanismo. Él, con su risa ronca que retumbaba en las aulas abarrotadas de la UB, y yo, el chico que se sentaba al fondo dibujando planos imposibles para no mirar a nadie. Compartíamos apuntes, luego cafés en la Rambla, y una noche, bajo las luces parpadeantes de un bar en el Raval, sus labios rozaron los míos. Fue como si el Eixample se derrumbara a nuestro alrededor, caótico, inevitable. Luis era de familia gitana, con tatuajes que serpenteaban por sus brazos como ríos de tinta, y un orgullo que no se doblegaba ni ante los prejuicios de su propia sangre. Somos libres, Manu, me decía mientras caminábamos por el parque de la Ciutadella, sus dedos entrelazados con los míos en la penumbra de los árboles. Pero la libertad era una ilusión. Mi familia no sabía nada, su mundo era un armario de roble tallado con crucifijos, y yo era el guardián de ese secreto. Al principio, todo era un baile precario. Mañanas robadas en su piso de Eixample, donde el sol filtraba a través de persianas rotas y olíamos a café y a sexo. No te preocupes, amor, Barcelona es grande, susurraba él, trazando mapas invisibles en mi pecho con sus uñas. Pero la ciudad no era tan grande como para ocultar el peso de las miradas. En la universidad, los rumores empezaban a susurrar, el chico callado y el gitano rebelde, demasiado cercanos en los pasillos. Mis compañeros, hijos de familias pijas de Sarria, me pinchaban con bromas que cortaban como vidrios rotos. ¿Qué, Manuel, te has vuelto maricón como tu amiguito? Reían en el bar de la facultad, y yo sonreía, tragándome la bilis, porque un escándalo significaría el fin. El fin de las cenas familiares donde mi padre bendecía la mesa con manos temblorosas por la artritis, el fin de las visitas a la iglesia de Santa María del Mar, donde mi madre se arrodillaba pidiendo por un hijo normal. La presión se acumulaba como la humedad en las paredes de los viejos edificios barceloneses, invisible al principio, corrosiva con el tiempo. Luis lo notaba, lo veía en cómo me tensaba cuando sonaba el teléfono y era mi hermana llamando para invitarme a misa. Diles la verdad, joder, me urgía una noche, mientras fumábamos en el balcón overlooking la Vía Layetana, el tráfico un rugido distante. No entiendes, respondía yo, aplastando el cigarrillo contra la barandilla oxidada. Aquí no es como en tus fiestas gitanas, donde el amor se grita al viento. Mi familia es la iglesia, Luis. Es Dios, es el pecado eterno. Él se reía, amargo, y me besaba con fuerza, como si pudiera exorcizar mis demonios con su lengua. Pero los demonios no se iban. Se enroscaban en mi estómago durante las confesiones semanales, donde el sacerdote, un hombre de 60 años con voz de terciopelo envejecido, me preguntaba por mis tentaciones y yo mentía, sudando bajo el confesionario de madera oscura. Padre, he mirado con codicia, decía, y él asentía, ajeno a que codiciaba el cuello de un hombre, no una mujer. Las heridas se multiplicaban en silencio. Una vez, en casa, mi padre encontró un libro de arquitectura queer que había olvidado en mi mochila, páginas llenas de edificios que desafiaban la gravedad, como yo desafiaba mi propia identidad. ¿Qué coño es esto?, gruñó, hojeándolo con dedos manchados de grasa. Nada, pa, solo teoría, balbuceé, sintiendo el corazón martilleando como un pistón. Me obligó a quemarlo en el fregadero, las páginas curling en llamas azules, y me miró con ojos que ya no veían a su hijo, sino a un extraño. Dios te perdona, Manuel, pero no te falles a ti mismo.
Mi madre lloró esa noche, rezando en voz baja por mi alma, y yo me encerré en el baño, vomitando el peso de su decepción. Luis me curaba con sus brazos, pero cada abrazo era un recordatorio, estaba viviendo en dos mundos, y uno me estaba devorando vivo. En la universidad, la densa niebla de la vergüenza se espesaba. Un profesor conservador, un tipo de bigote gris y corbata clerical, me reprobó un proyecto porque carecía de estructura moral. Sabía lo que insinuaba, los rumores habían llegado a su escritorio. Luis me defendía en los pasillos, gritando improperios en catalán que hacían sonrojar a los frescos, pero yo lo frenaba, susurrando: no hagas olas, por favor. Las olas ya estaban allí, lamiendo mis pies en las playas de la Barceloneta, donde íbamos a nadar al amanecer para fingir normalidad. Pero incluso el mar traicionaba. Una vez, un grupo de turistas nos vio besándonos en las rocas, y sus risas en inglés cortaron el aire como cuchillos. «Maricones», gritó uno, y Luis le lanzó una piedra, salpicando agua salada. Yo temblé, no de frío, sino de terror. ¿Y si llegaba a oídos de mi familia? ¿Y si la iglesia, ese monolito de piedra en el corazón de la ciudad, me declaraba hereje? La asfixia era constante, un collar de espinas que se clavaba más profundo con cada día. Mi hermana, casada con un devoto del Opus Dei, me presionaba para que encontrara una buena chica en las reuniones parroquiales. Mamá se muere de pena, Manu, me decía por teléfono, su voz un eco de campanas fúnebres. Yo asentía, mintiendo sobre citas inventadas, mientras Luis dormía a mi lado, su respiración un bálsamo temporal. Pero el bálsamo se evaporaba al alba, dejando solo la cruda realidad. Era un impostor en mi propia vida, un arquitecto que diseñaba fachadas perfectas para un edificio en ruinas. En las noches de insomnio, paseaba por las ramblas vacías, el olor a churros fritos mezclándose con el hedor de la orina en los callejones, y me preguntaba cuánto más podía soportar antes de que el armario se derrumbara. Y entonces, el vendaval golpeó con fuerza de huracán. Era una misa solemne en la Catedral de Barcelona, un evento anual por la Virgen de la Merced, con velas parpadeando como estrellas caídas y el incienso envolviendo el aire en un velo espeso. Mi familia me había obligado a ir, es tradición, hijo, no nos avergüences, dijo mi padre, ajustándome la corbata como si fuera un niño. Luis estaba allí también, invitado por un amigo común, sentado unas filas atrás con su expresión desafiante. La catedral bullía de fieles, abuelas con mantillas negras, familias enteras de la burguesía catalana, y en el altar, el arzobispo oficiando con voz que resonaba como truenos divinos. Yo estaba de pie junto a mi madre, el himno gregoriano vibrando en mis huesos, cuando lo vi, un crucifijo de oro reluciendo bajo los vitrales, símbolo de todo lo que me ataba. No sé qué me poseyó. Tal vez fue el peso acumulado, las mentiras tragadas como hostias amargas, o el roce accidental de la mano de Luis al pasar el ofertorio. Pero en un arrebato, me giré, crucé las filas en tres zancadas, y lo besé. No un beso casto, un beso feroz, hambriento, con lenguas que se enredaban como enredaderas salvajes, frente a los ojos atónitos de la congregación. El silencio cayó como una losa, jadeos ahogados, cruces santiguándose en masa, y mi madre desmayándose en los brazos de mi padre con un gemido que partió el aire. Luis me correspondió por un segundo eterno, sus manos en mi nuca, antes de que los ushers nos separaran con rudeza. «Blasfemia», gritó alguien desde el coro, y el arzobispo interrumpió la misa, su rostro púrpura bajo la mitra. El escándalo estalló como una granada, flashes de móviles iluminando la nave gótica, murmullos convirtiéndose en un rugido de indignación. Mi padre me miró como si viera al diablo encarnado, y salí tambaleándome a la plaza, el beso aún quemando en mis labios, el mundo girando en un vórtice de vergüenza y euforia rota. Las 24 horas siguientes fueron un infierno descentrado. Mi teléfono explotó con mensajes: mi hermana histérica, has matado a mamá, compañeros de la uni compartiendo vídeos granulados del beso viral en WhatsApp, y Luis, mandando un solo texto: estoy orgulloso, pero ¿estás bien? No lo estaba. Me encerré en mi piso, las paredes cerrándose como las fauces de una bestia, el eco de las campanas de la catedral martilleando en mi cráneo. Intenté llamar a Luis, pero su número estaba bloqueado temporalmente. Su familia gitana, devota a su manera, lo había arrastrado a una reunión familiar en las afueras. Solo en la oscuridad, reviví el beso, el sabor salado de su boca, el calor de su aliento contra mi piel, y luego, el frío abismo de la realidad. ¿Qué había hecho? No era liberación, era destrucción. Mi carrera en la uni pendía de un hilo: el decano, un católico ferviente,
ya amenazaba con expulsión. Mi familia me repudió en un mensaje de voz de mi padre: no eres mi hijo. Reza por tu alma, o quémala en el infierno. ¿Y la Iglesia? Dios, la Iglesia. Los titulares en La Vanguardia ya lo llamaban el beso profanador de la Merced, y activistas queer lo celebraban en Twitter como un acto de valentía, pero para mí era solo dolor, un vacío que succionaba el aire de mis pulmones. Toqué fondo en el suelo de mi cocina, rodeado de planos arrugados y botellas de cava vacías. Ironía cruel, el vino de las celebraciones catalanas ahora amargo en mi garganta. Lloré hasta que no quedó nada, el cuerpo convulso, la mente un torbellino de fragmentos, la mano de mi madre en mi frente de niño, rezando por mi salud, las risas de Luis en la playa, el crucifijo de mi padre colgando como una soga. No era ira lo que sentía, ni arrepentimiento pleno, era una parálisis absoluta, un adormecimiento que me hacía flotar fuera de mi piel. Intenté escribirle a Luis, pero las palabras se disolvían en lágrimas. Lo siento. Te amo. Me he perdido. El amanecer trajo una claridad enfermiza, no podía huir. La catedral me llamaba de vuelta, no por fe, sino por necesidad de cierre. Vestí mi mejor camisa, la que Luis decía que me hacía ver como un arquitecto de Gaudí, y caminé por las calles aún dormidas del gótico, el sol naciente tiñendo las gárgolas de oro falso. Entré en la iglesia desierta a las 7 de la mañana, el aroma a cera y rosas marchitas golpeándome como un puñetazo. El sacerdote de turno, un hombre joven con ojos compasivos que contrastaban con su sotana negra, me vio arrodillarme en el banco delantero y se acercó. «Hijo, ¿qué te aflige?», murmuró, su voz un hilo en la vastedad de la nave. Las palabras brotaron como pus de una herida abierta, conté todo. El beso, el secreto, el amor que me había roto y reconstruido. «Padre, no busco absolución por amar», sollocé, las manos apretadas hasta sangrar. «Busco perdón por haberlo ocultado tanto que me convertí en mi propia cárcel». Él escuchó en silencio, su rostro una máscara de empatía teñida de dogma, y al final, trazó una cruz en mi frente con aceite bendito. «Dios no condena el amor, Manuel. Condena el odio que lo esconde». Salí de allí con el alma aún en jirones, pero con un peso menos. El perdón no era divino, era mío, robado de las cenizas de mi vergüenza. El clímax no fue un grito en la plaza ni una confrontación épica bajo los arcos de la catedral, fue un susurro en el confesionario esa misma tarde, cuando volví por segunda vez, no solo, sino con Luis a mi lado. Él había roto el bloqueo familiar, apareciendo en mi puerta con moretones en los nudillos, querencia de una discusión con su padre, que lo había llamado vergüenza de la sangre, y ojos que brillaban con una furia contenida. «Vamos juntos», dijo, tomándome la mano, y entramos en la iglesia como un dúo indisoluble, ignorando las miradas de los feligreses que susurraban el profanador. Nos arrodillamos frente al altar, no en sumisión, sino en desafío silencioso, y yo, con la voz quebrada, le confesé al sacerdote no solo mi amor por Luis, sino mi rechazo a la hipocresía que me había envenenado. «No soy un pecador por amar a un hombre», declaré, mi voz resonando en las bóvedas como un eco profético. «Soy un hijo de Dios que ha vivido en las sombras por miedo a su luz. Y hoy, la elijo». Luis apretó mi mano, su pulgar trazando círculos calmantes, y agregó con su acento gitano ronco: «Si el amor es pecado, entonces que Dios me condene eterno, porque no renunciaré a él». El sacerdote palideció, pero no nos expulsó, en cambio, nos invitó a una reflexión privada en la sacristía, donde las paredes olían a libros antiguos y a incienso rancio. Allí, frente a un crucifijo de madera astillada, solté lo que nunca había dicho: «He sacrificado mi paz por una familia que me ve como una mancha, por una fe que me ahoga en lugar de elevarme». ¿Basta? Rechacé la absolución tradicional, exigiendo en su lugar una bendición para nuestro amor, no como herejía, sino como verdad humana. Luis, con lágrimas surcando sus mejillas curtidas, cortó los lazos invisibles con su propio pasado: «Mi familia me ha desheredado, pero tú eres mi sangre ahora». El sacerdote, conmovido pese a su dogma, murmuró una oración improvisada, sus manos temblando sobre nuestras cabezas unidas. No fue un triunfo ruidoso, fue un quiebre interno, un hilo que se rompe permitiendo que la tela se respire. Salimos a la Plaza del Rey, el sol de mediodía bañándonos en luz cruda, y por primera vez, nos besamos sin miedo, bajo las arcadas que habían visto siglos de secretos. La sanación no fue un bálsamo instantáneo, fue un goteo lento, como la lluvia fina que cae sobre las tejas de Barcelona en invierno. Mi familia pagó el precio de su rigidez, mi padre, consumido por la ira y la culpa,
sufrió un infarto una semana después, y en su cama de hospital en el Clinic, me pidió perdón con voz entrecortada, sus ojos nublados por lágrimas no derramadas. Creí protegerte, hijo. Pero te herí. Mi madre, con el rosario entre dedos huesudos, visitó la iglesia diariamente, no por mí, sino por ella misma, y un día, me llamó, ven a casa, Manuel. Trae a Luis. Hablaremos. No fue reconciliación plena, fue un armisticio frágil, teñido de IHN que ellos llevarían como una cruz perpetua. Luis y yo mudamos a un piso pequeño en Poblenou, cerca del mar, donde el ruido de las olas ahogaba los ecos del pasado. Él encontró trabajo en una cooperativa de artesanos gitanos que aceptaba subdiferencia, y yo, expulsado temporalmente de la uni, empecé a diseñar proyectos independientes, edificios modulares para refugios queer, fachadas que se abrían al mundo en lugar de cerrarse. No ganamos una victoria grandiosa, no hubo desfiles ni aplausos de la ciudad. Solo la quietud de vivir auténticos, de despertarnos enredados en sábanas que olían a nosotros, de caminar por el Born tomados de la mano sin mirar atrás. La iglesia nos marcó con su sombra, pero también nos liberó. El arzobispo emitió un comunicado ambiguo sobre compasión en tiempos modernos, y algunos feligreses nos enviaron cartas anónimas de apoyo, grietas en el monolito de la fe. Luis cicatrizó sus heridas con música flamenca en las tabernas del Raval, su voz ronca contando nuestra historia en versos improvisados, y yo, con lápices y planos, construí un futuro donde el amor no era secreto, sino fundamento. Años después, de pie en la azotea de nuestro edificio, con Barcelona extendiéndose como un tapiz vivo a nuestros pies, la Sagrada Familia pinchando el cielo, el mar un horizonte infinito, me pregunto si el perdón fue para ellos o para mí. Luis me abraza por detrás, su aliento cálido en mi cuello, somos el pecado que Dios envidiaría. Y en ese momento, bajo el sol implacable de Cataluña, sé que la respuesta no importa. Lo que importa es que, por fin, respiramos libres. El sol de la tarde se filtraba a través de las persianas de nuestro nuevo piso en Poblenou, pintando rayas doradas en el suelo de baldosa hidráulica que crujía bajo mis pies descalzos. Habían pasado 6 meses desde el beso en la catedral, y aunque las cicatrices aún picaban como heridas frescas, la vida empezaba a tejer un patrón nuevo, uno que no se rompía con cada mirada acusadora. Luis estaba en la cocina, tarareando una rumba gitana mientras picaba tomates para una ensalada catalana, su forma de reclamar el espacio, de decir aquí estamos, joder sin palabras. Yo, sentado en la mesa de madera reciclada, revisaba correos, una oferta de freelance para diseñar un centro comunitario LGBTQI en el Raval, ironía deliciosa que me hacía sonreír por primera vez en semanas. Pero la sanación era caprichosa, como el viento de la tramontana que azota Barcelona sin aviso. Mi teléfono vibró con un mensaje de mi hermana, papá quiere verte. Solo a ti. Por favor. El nudo en mi estómago se apretó, recordándome que el perdón no era lineal, era un laberinto de recovecos oscuros. Fui al hospital esa tarde, solo, dejando a Luis con su preocupación grabada en la frente arrugada. Mi padre yacía en la cama, tubos serpenteando por sus brazos como venas artificiales, su rostro demacrado bajo la luz fluorescente que olía a desinfectante y derrota. Manuel, croó al verme, extendiendo una mano temblorosa. Tomé esa mano, callosa aún de años girando llaves inglesas, y sentí el pulso débil latiendo contra mi palma. Lo siento, hijo. Pensé que la fe me guiaba, pero me cegó. Hablamos durante horas, no de Dios ni de pecados, sino de lo mundano, de cómo mi abuelo había emigrado de Andalucía con sueños rotos, de las paellas que mi madre quemaba en su juventud por nervios. Era su forma de decir, te veo, de reconstruir el puente que el escándalo había quemado. No mencionó a Luis, no hacía falta. Cuando salí, el sol se ponía sobre el Tibidabo, tiñendo la ciudad de un rojo sangriento que me recordaba la sangre de mi propia lucha. Llamé a Luis desde un banco en el Parc de la Ciutadella, los patos graznando en el estanque como coro indiferente. Ven a casa, me dijo él, su voz un ancla. Haremos fideuá y olvidaremos el mundo. Los días siguientes trajeron una marea de pequeños pagos kármicos. En la uni, tras una apelación pública apoyada por profesores progresistas, me readmitieron con una beca condicional por tu talento, no por piedad, gruñó el decano en su oficina con vistas al mar. Mis compañeros, los mismos que antes cuchicheaban, ahora me saludaban con palmadas torpes en la espalda, como si el escándalo los hubiera forzado a mirarse en el espejo. Un chico de Zaragoza llamado Pablo, me confesó en el bar de la facultad, yo también estoy en el closet, Manu.
Tu beso me dio huevos. Compartimos cervezas Estrella en vasos empañados, el humo de cigarrillos danzando en el aire denso, y por un momento, Barcelona se sintió menos hostil, más como un laberinto con salidas ocultas. Luis, por su parte, enfrentó el precio de su linaje. Su familia, anclada en las tradiciones gitanas del barrio chino, lo desterró formalmente en una ceremonia improvisada bajo un olivo en las afueras de Badalona, velas negras y maldiciones susurradas que él rechazó con una risa desafiante. Si mi amor es maldición, que me caiga el rayo, les espetó, y volvió a mí con el corazón herido pero intacto. Encontró consuelo en la comunidad queer del Raval, uniéndose a un colectivo que organizaba noches de flamenco drag en sótanos húmedos, donde su voz ronca se entretejía con labios pintados y tacones que resonaban como disparos. Yo lo veía, su cuerpo contorsionándose al ritmo de palmas feroces, y sentía un orgullo feroz. Él no se rompía, se reinventaba, como las calles de Barcelona que Gaudí moldeó del caos. Pero el verdadero costo llegó en las noches silenciosas, cuando el insomnio nos visitaba como un fantasma no invitado. Una vez, desperté sudando, el eco del beso en la catedral reproduciéndose en mi mente, los flashes, los gritos, el desmayo de mi madre. Luis me abrazó, su piel cálida contra la mía, y murmuró, fue el precio de la verdad, amor. Y valió cada lágrima. Hicimos el amor esa noche con urgencia contenida, cuerpos entrelazados en la penumbra, el colchón crujiendo como confidencias compartidas. Al amanecer, preparamos café en la máquina italiana que él había rescatado de un mercadillo de San Antoni, y planeamos nuestro futuro, un viaje a Sitges, la playa gay por excelencia, donde el mar lavaría los restos de duda. La iglesia, ese coloso de piedra que una vez me aplastó, también pagó su cuota. El arzobispo, presionado por medios y activistas, organizó un foro sobre inclusión en la fe en la misma catedral, y aunque no nos invitaron formalmente, Luis y yo nos colamos entre la multitud de curiosos y devotos arrepentidos. Sentados en la última fila, manos unidas bajo los bancos tallados, escuchamos discursos tibios sobre compasión que sonaban a concesiones forzadas. Al final, un sacerdote joven y el mismo del confesionario se acercó, susurrando, gracias por recordarnos que Dios ama en todas las formas. No fue redención total, fue un paso, un ladrillo suelto en la fachada inquebrantable. Mi madre visitó nuestro piso un domingo lluvioso, trayendo una bandeja de croquetas caseras envueltas en papel de aluminio, su excusa para no admitir vulnerabilidad. Se sentó rígida en el sofá, ojos saltando de Luis a mí como si buscara grietas en nuestra unión. He rezado mucho, dijo al fin, su voz un hilo frágil. Por ti, por él. Por nosotros. Luis le sirvió un vaso de vino Priorat, y comimos en silencio al principio, el tic-tac del reloj marcando el pulso de la reconciliación. Ella preguntó por nuestros planes, y yo le mostré planos de un refugio, un lugar donde nadie tenga que esconderse, mamá. Lágrimas rodaron por sus mejillas, no de tristeza, sino de un alivio profundo, y por primera vez, abrazó a Luis un abrazo torpe, breve, pero real. La curación se filtraba en detalles cotidianos, mañanas de mercado en la Boqueria, donde regateábamos por gambas frescas y frutas maduras, riendo de los vendedores que nos guiñaban el ojo, tardes en el Magba, escateando entre grafitis que gritaban libertad, noches en el Cotton Club, bailando salsa con cuerpos que no juzgaban. No éramos héroes, éramos supervivientes, tejiendo una vida de hilos rotos pero fuertes. Luis tatuó una silueta de la Sagrada Familia en su antebrazo, torcida y queer, y yo diseñé un anillo de plata con nuestras iniciales entrelazadas, que llevábamos como talismanes. Sin embargo, el precio persistía en sombras sutiles. Mi padre, recuperándose lentamente en casa, leía libros sobre teología progresista que yo le enviaba, pero sus ojos aún se nublaban al mencionar el incidente. La familia de Luis enviaba paquetes anónimos de comida gitana a nuestra puerta, aceitunas, chorizo ahumado, signos mudos de un amor que no se extinguía del todo. Y yo, en mis sueños, aún oía el rugido de la congregación, un recordatorio de que la libertad se gana, no se regala. En esas grietas, encontramos nuestra verdad, no una victoria limpia, sino una existencia auténtica, donde el amor era el arquitecto de nuestras ruinas. La rutina de Poblenou se convirtió en nuestro santuario improvisado, un barrio de fábricas reconvertidas y grafitis que susurraban historias de resistencia obrera, perfecto para dos almas que habían sido moldeadas en el fuego de la controversia. Cada mañana, el sonido de las gaviotas sobre el Port Olympic nos despertaba, un coro marino que ahuyentaba las pesadillas residuales. Luis, con su habitual energía desbordante, preparaba desayunos caóticos,
pan con tomate untado con manos generosas, aceite de oliva virgen que goteaba como lágrimas doradas, y café solo fuerte como un puñetazo. Come, arquitecto, me decía, deslizando el plato frente a mí con una sonrisa ladeada que arrugaba sus ojos castaños. Yo, aún somnoliento, trazaba líneas en mi cuaderno de bocetos, diseñando extensiones para nuestro piso, un balcón que se abriera al mar, un rincón para libros queer que no tuvieran que esconderse en cajones. El trabajo freelance floreció como una enredadera salvaje. Mi primer proyecto, el centro en el Raval, era un sueño hecho hormigón, paredes de vidrio translúcido que filtraran la luz sin revelar secretos, interiores modulares donde las identidades pudieran reconfigurarse como muebles. Los clientes, un colectivo de activistas con piercings y camisetas con lemas en catalán, me abrazaron como a un converso. «Has vivido el infierno, Manuel, diseña el paraíso», me dijo la coordinadora, una lesbiana de 50 con dreadlocks plateados, durante una reunión en un café con aroma a sisa. Pasaba horas en mi escritorio improvisado, software de modelado 3D zumbando como un enjambre, y Luis me traía cervejas frías del súper de la esquina, besándome la sien. «Eres un genio, pero no olvides vivir». Nuestras noches eran un contrapunto sensual a la disciplina diurna. Explorábamos el under de Barcelona con la avidez de quienes han saboreado la clandestinidad, el Apolo, con su drag show donde cuerpos exuberantes desafiaban la gravedad bajo luces estroboscópicas, el MOC, sótano tecno donde el bajo retumbaba en nuestros pechos como un segundo corazón. Bailábamos pegados, sudor mezclándose, ignorando las miradas curiosas de turistas despistados. Una noche, en el Harlem Club, Luis me llevó a la pista central, su mano en mi cintura guiándome en un tango improvisado que arrancó aplausos roncos. «Esto es libertad, Manu», jadeó contra mi oído, su aliento caliente cortando el humo denso. Hicimos el amor en el baño, contra azulejos fríos, un acto de reclamación cruda que borraba las sombras de la catedral. Pero la curación traía sus tormentas. Mi padre, de vuelta en gracia, empezó terapia con un psicólogo laico, un milagro que atribuía a mi madre, cuya fe se había ablandado como pan viejo remojado. Me invitó a una cena familiar, la primera desde el escándalo, en su piso con olor a limón y pino. Llegué con Luis, nuestro brazo entrelazado un escudo visible. Mi hermana nos recibió con besos tensos, su marido del Opus murmurando bendiciones incómodas. La mesa estaba puesta con paella valenciana humeante, el arroz teñido de azafrán como un sol poniente, pero el aire crujía de palabras no dichas. Mi padre, más delgado, con canas nuevas salpicando su cabello, levantó su copa, por la familia. «Por lo que queda». Bebimos, el vino tinto quemando gargantas, y gradualmente, las barreras cayeron. Hablamos de fútbol, el Barça ganando la liga con drama habitual, de recetas olvidadas, y al final, mi padre miró a Luis: «Cuida de mi hijo. Él es todo lo que tengo bien hecho». Mi madre, sentada al otro lado, extendió la mano sobre la mesa, tocando la mía: «He hablado con el cura. Dice que el amor es gracia, no carga». Lágrimas brotaron, no mías, sino suyas, y el nudo en mi pecho se aflojó un poco más. Luis, siempre el puente, contó anécdotas gitanas ligeras, haciendo reír a mi hermana hasta que su marido se unió, torpe pero genuino. Salimos esa noche con abrazos reales, el peso de años aligerado, aunque no eliminado. Caminando por las calles iluminadas de gracia, con farolas que proyectaban sombras danzantes, Luis me dijo: «Lo están intentando. Eso es más de lo que muchos tienen». La familia de Luis era un capítulo más espinoso. Su madre, una mujer de faldas largas y ojos que habían visto demasiadas hogueras flamencas, envió una carta perfumada con lavanda: «Hijo, el clan sangra por tu elección, pero la sangre no se corta. Ven a la verbena de San Joan, trae a tu hombre». Fue una invitación cargada, un lazo tendido sobre abismos. Fuimos, en la noche de Midsummer, cuando Barcelona estalla en fuegos artificiales y hogueras que crepitan como confesiones. El campamento gitano en las afueras de Montjuïc olía a humo y jazmín, guitarras rasgueando ritmos ancestrales. Su padre me miró con recelo inicial, su bigote negro temblando, pero tras un trago de anís, me palmeó la espalda: «Si haces feliz a mi chico, eres familia». Bailamos sardanas alrededor del fuego, pasos torpes míos mezclados con la gracia felina de Luis, y por un instante, el mundo se alineó, gitanos y catalanes, queer y devotos, unidos en el caos festivo. En el trabajo, los desafíos persistían como grietas en el hormigón.
Un cliente conservador retiró fondos del centro cuando vio mi nombre en los créditos. No queremos escándalos, escribió en un email gélido. Luis me encontró llorando en el balcón, el mar un espejo roto bajo la luna. Fóllalos, gruñó, tirando el portátil al suelo con cuidado. Construiremos el nuestro. Juntos, crowdfundamos el proyecto en una plataforma local, y la respuesta fue abrumadora: donaciones de exfeligreses, queer de toda España, incluso una iglesia progresista de Madrid. El centro se erigió, un faro en el Raval con murales de artistas locales que gritaban amor sin cadenas. Las noches de duda venían en oleadas, pero las combatíamos con intimidad cruda. Una vez, tras una pesadilla donde la catedral se derrumbaba sobre nosotros, Luis me llevó a la playa de Nova Icaria al alba, el arena fría bajo nuestros pies. Nos desnudamos, el mar lamiendo nuestras piernas, y nadamos hasta que el frío nos entumeció el alma. Aquí no hay juicios, dijo, flotando a mi lado, su cabello negro pegado al cráneo como algas. Regresamos empapados, riendo, y esa risa fue el verdadero bálsamo. La iglesia evolucionó en su sombra distante. El foro llevó a misas inclusivas experimentales, donde parejas como nosotros eran bienvenidas, no celebradas, pero toleradas. Asistimos a una, sentados erguidos, y el sermón sobre el buen samaritano resonó diferente, un recordatorio de que la gracia se extiende a los marginados. El sacerdote nos sonrió al salir, un guiño cómplice. En esos meses, aprendí que sanar no era borrar, era integrar. Las cicatrices de Manuel el impostor alimentaban a Manuel el constructor, y Luis, mi ancla gitana, me recordaba que el amor era el mortero que unía todo. El otoño barcelonés llegó con su manto de hojas ocres revoloteando por el Passeig de Gracia, un tapiz melancólico que contrastaba con la efervescencia interna que empezaba a bullir en mí. El centro en el Raval estaba a punto de inaugurarse, un hito que me consumía días y noches, reuniones con contratistas en obras polvorientas, donde el olor a cemento fresco se mezclaba con el sudor de obreros catalanes que bromeaban en argot sobre el maricón arquitecto. Bon trebol, nano, me decía uno, un tipo fornido de bigote espeso, pasándome un café solo en vasos de plástico. Era respeto ganado, no regalado, y cada aprobación era un ladrillo en mi autoestima reconstruida. Luis, meanwhile, había encontrado su ritmo en el colectivo flamenco. Sus actuaciones en los sótanos del Born atraían multitudes eclécticas, turistas con cámaras, locales con sed de autenticidad, queer que veían en su voz un eco de sus propias batallas. Una noche, lo vi desde la barra, su silueta recortada contra focos rojos, camisa abierta revelando tatuajes que danzaban con cada giro. Cantaba un cante hondo sobre amores prohibidos, su garganta vibrando con dolor ancestral, y el público contenía el aliento, hipnotizado. Al final, me dedicó un verso improvisado, per al meu amor, que besa el dimoni y trova Déu. Lágrimas picaron mis ojos, era nuestra historia, destilada en fuego gitano. Nuestra vida íntima se profundizaba, pasando de la urgencia postraumática a una ternura exploratoria. Descubrimos rincones del piso como nuevos territorios, el sofá raído donde leía poesía de Lorca en voz alta, su acento arrastrando las palabras como caricias, la ducha estrecha donde el vapor empañaba el espejo y nuestros cuerpos se deslizaban en jabón y susurros. Te quiero aquí, siempre, murmuraba él, trazando constelaciones en mi espalda con dedos húmedos. Yo respondía con besos lentos, saboreando la sal de su piel, construyendo confianza ladrillo a ladrillo. Pero el pasado no se rendía fácilmente. Una carta del arzobispado llegó un martes gris, citándome para una entrevista privada sobre el impacto de mi acto en la comunidad. Fui, solo, a la oficina fría con crucifijos dorados y libros encuadernados en cuero. El arzobispo, un hombre de 60 con ojos de halcón y sotana impecable, me miró sobre sus gafas. Has causado revuelo, joven. Algunos clérigos piden tu excomunión, otros, diálogo. Hablé con honestidad cruda, no busco perdón por amar, excelencia. Busco que su iglesia ame como Cristo. Salí exhausto, pero con una semilla plantada. Semanas después, leí en el periódico sobre un grupo de estudio interno sobre teología queer. Mi familia avanzaba a trompicones. Mi padre, fortalecido por fisioterapia, me llamó para ayudarlo con un modelo de barco en miniatura, su afición olvidada. Sentados en su taller improvisado, olor a cola y madera, pegamos piezas diminutas mientras él confesaba: temo el juicio divino, Manuel. Pero más temo perderte. Abracé su hombro huesudo, el gesto un puente frágil.
Mi madre, por su parte, se unió a un grupo de oración progresista en Santa María del Mar, y me envió fotos de velas encendidas con captions, por la unidad. Invitó a Luis a té, un ritual catalán de galletas y cotilleos, y él volvió contando cómo ella había preguntado por mis diseños con genuino interés. La familia de Luis se ablandó en la distancia. En la Castellers de la Merced, nos invitaron a una torre humana, él en la base, yo arriba, temblando pero sostenido. El aplauso al desmontar fue ensordecedor, un bautismo colectivo. Su madre me dio un colgante de plata con la Virgen Gitana, protégelo, payo. Era aceptación condicional, pero real. Desafíos nuevos surgieron, un ex compañero de uni, envidioso, difundió rumores sobre mi inestabilidad emocional en foros profesionales. Luis lo confrontó en un bar de l'Eixample, puños cerrados pero voz calmada, habla mierda, y te comes tus dientes. El tipo se retractó, y yo, en lugar de colapsar, escribí un artículo para una revista local, de la profanación a la creación, arquitectura queer en Barcelona. Se viralizó, atrayendo colaboraciones de estudios en Madrid y Valencia. Nuestras vacaciones en Sitges fueron un respiro. La playa nudista bullía de cuerpos libres, el mar un azul hipnótico. Paseamos por el paseo marítimo, helados en mano, riendo de las olas que nos salpicaban. Hicimos picnics en calas ocultas, besándonos bajo pinos que susurraban secretos. Aquí empezó todo, dijo Luis, refiriéndose a un viaje adolescente imaginario. Regresamos bronceados, renovados, con conchas en los bolsillos como talismanes. En el centro, la inauguración fue un torbellino, discursos en catalán, banderas arcoíris ondeando, y un mural mío con siluetas besándose contra la Sagrada Familia. Lágrimas corrieron libremente, era mi redención tangible. Luis y yo celebramos en casa con cava y jazz suave, cuerpos entrelazados en el suelo. Hemos pagado, amor, susurró. Ahora, cobramos la vida. Invierno envolvió Barcelona en un manto gris, el mistral trayendo lluvias que tamborileaban en las tejas como dedos impacientes. El centro en el Raval prosperaba, un hub vibrante donde talleres de arte queer atraían a jóvenes con ojos asustados pero esperanzados. Yo dirigía visitas guiadas, explicando cómo las paredes curvas simbolizaban fluidez de género, y ver sus rostros iluminarse era un bálsamo mejor que cualquier absolución. Gracias por esto, me dijo una chica trans de 19, abrazándome torpemente. Me hace sentir. ¿Vista? En esos momentos, el beso en la catedral se transmutaba de trauma a génesis. Luis grabó un EP flamenco queer, Besos Prohibidos, que se pinchaba en radios independientes y bares del Gothic. Su voz, ronca y cargada de duende, narraba nuestra odisea, estrofas sobre armarios de roble y hogueras de redención. Actuó en el Palau de la Música, un venue de oro y mármol que contrastaba con su crudeza gitana, y el público, mezcla de snobs y almas perdidas, ovacionó de pie. Después, en el camerino con olor a maquillaje y sudor, me besó con labios pintados, por ti, mi musa profana. Nuestra relación maduraba en capas profundas. Adoptamos un gato callejero, un siamés flaco llamado Gaudí por sus ojos azules y maullidos dramáticos, que ronroneaba en nuestro regazo durante noches de Netflix y vino. Discutíamos por tonterías quién lavaba los platos, si el Barça merecía su derrota, pero las reconciliaciones eran fogosas, cuerpos chocando en la cocina con platos aún sucios. Eres mi vicio, gruñía él, mordiendo mi hombro, y yo respondía con risas ahogadas en su cuello. La familia se entrelazaba más. Mi padre y Luis pescaban en el Llobregat, cañas temblando en manos que una vez se habrían repelido. Me enseña paciencia, confesó mi padre por teléfono, su voz más ligera. Mi madre horneaba empanadas para nuestras cenas, su receta secreta compartida con Luis en sesiones de cocina que terminaban en harina por todas partes. La de él nos visitó en Navidad, trayendo calcots asados y una guitarra que rasgueó villancicos gitanos. Bailamos en el salón, Gaudí maullando en protesta, y por primera vez, sentí Wholeness, un mosaico familiar fracturado pero hermoso. El arzobispado rindió frutos inesperados. Invitado a un panel en la universidad sobre fe y sexualidad, hablé junto al sacerdote del confesionario, ahora un aliado abierto. El escándalo nos obligó a mirar adentro, admitió él ante un auditorio mixto. Preguntas llovieron, algunas hostiles, como no temes el infierno. Pero respondí con calma, el infierno fue esconderlo. Luis aplaudió más fuerte, su orgullo un faro.
Desafíos persistieron, un vandalismo en el centro, pintadas homófobas en la fachada nos golpeó como un puñetazo. Limpiamos juntos, trapos empapados en disolvente, y convertimos el incidente en un mural colectivo, odio no nos rompe. La prensa lo cubrió, amplificando nuestra voz. Planeamos una escapada a las montañas de Montserrat, donde monjes cantaban en grutas ancestrales. Subimos senderos rocosos, el aire puro cortando pulmones, y en una cima con vistas al mar, Luis se arrodilló no en súplica, sino en promesa: «Cásate conmigo, Manuel». No por papeles, sino por nosotros. Lágrimas saladas rodaron, dije sí, sellándolo con un beso que sabía a pino y eternidad. La boda fue íntima, en una playa de la Costa Brava al atardecer, con familia y amigos alrededor de una hoguera. Mi padre ofició un brindis laico, mi madre esparció pétalos, y Luis cantó un fado gitano que rompió corazones. Bailamos descalzos en la arena, olas lamiendo pies, y supe que el precio había valido, habíamos forjado oro de cenizas. En la quietud post-boda, reflexioné, la sanación era un horizonte, no un destino. Pero con Luis, lo perseguíamos juntos. Primavera estalló en Barcelona como una fiesta desbordada, jacarandas tiñendo las aceras de púrpura y terrazas bullendo de vermut y risas. Nuestro aniversario, un año desde el beso que lo cambió todo, lo celebramos en la azotea del centro, con vistas al caos vibrante del Raval, minaretes de mezquitas improvisadas, grafitis que desafiaban la gentrificación, el metro rugiendo subterráneo. Luis preparó una barbacoa catalana, butifarras chisporroteando, ensalada de bacalao con codén, y cava que burbujeaba como promesas. «A ti, mi rebelde», brindó, chocando copas, sus ojos reflejando las luces de la ciudad como estrellas caídas. El centro se había convertido en epicentro, clases de autoestima para youth queer, terapia grupal en salas con cojines arcoíris, incluso un café con libros de autores catalanes LGBTQI. Yo expandía proyectos, colaborando con ayuntamiento para parques inclusivos, bancos curvados para parejas, fuentes con inscripciones de Lorca. Un artículo en El País me llamó el arquitecto de la visibilidad, y las ofertas llovieron, un museo en Girona, residencias en Bilbao. «Estás volando», dijo Luis, orgulloso, masajeando mis hombros tensos después de Deadlands. Su EP escaló charts independientes, invitaciones a festivales en Ibiza y Madrid. Actuó en El Sonar, su flamenco fusionado con beats electrónicos hipnotizando multitudes. Volvió exhausto pero eufórico, contándome anécdotas de fans que tatuaban letras de sus canciones. «Es por nosotros», susurraba, colapsando en mis brazos. Nuestra unión, ahora sellada en votos informales, florecía en rutinas sagradas. Domingos de mercado en San Antoni, regateando vinilos y antigüedades, tardes en el jardín botánico, besándonos entre orquídeas exóticas, noches de cine en el Verdi, palomitas compartidas y manos entrelazadas. Adoptamos un segundo gato, una calicó callejera llamada Mercé, y el piso se llenó de caos peludo que nos unía en risas. Familia, mi padre, jubilado, se unió a un club de modelismo con toques queer, maquetas de catedrales con banderas Pride. Mi madre tejía bufandas para el colectivo, su aguja un acto de penitencia redentora. La de Luis nos visitaba quincenal, trayendo paellas gitanas que devorábamos en picnics del Park Güell, gaudís mosaicos un fondo irónico. La iglesia culminó su arco en una misa reconciliatoria que yo sugerí, Misa del Amor Diverso en Santa María, con lecturas de Juan sobre el amor sin barreras. El arzobispo bendijo parejas, sus manos temblando sobre cabezas unidas como la nuestra. No fue perfecto, murmullos conservadores persistían, pero fue progreso, un vitral agrietado que dejaba pasar luz. Último desafío, un juicio mediático cuando un tabloide revivió el escándalo con fotos antiguas. Luis y yo dimos una entrevista conjunta en TV3, voces firmes, el beso fue nacimiento, no muerte. La backlash vino, pero el support la ahogó, hashtags trending, donaciones al centro. En Montserrat, renovamos votos en la gruta, monjes cantando gregoriano como bendición. Bajamos transformados, listos para lo que viniera. Ahora, en la azotea bajo estrellas indiferentes, Luis pregunta, ¿valió el dolor? Sonrío, besándolo, cada segundo. Barcelona duerme a nuestros pies, una ciudad de secretos y verdades, y nosotros, sus hijos libres, caminamos hacia el amanecer. ¿Y el perdón? No fue buscado en iglesias de piedra, sino forjado en el fuego de dos almas. ¿Fue para ellos, para mí, o para el amor que nos salvó? La respuesta flota en el viento catalán: vive, ama, sé.